Hello, ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksoa angni ia gitalgipa video-ona. Da·al chinga ia video, ia Hype 2-ko maikai jakkalna nanggen iako niangna. Have to, iani ortoara nanga, nangen, aroba nangenga. Da·o an·ching ia have to-ni example-rangko niangna. Anga da·o cha·na nanggen. Iani ortoara, I have to eat now. Anga rake kam ka·na nanggen. I have to work hard. Anga nang·na talatna nanggen. Iani ortoara, I have to explain to you. Na·a da·o re·angna nanggen. Iani ortoara, you have to go now. Na·a da·o kal·na nanggen. Iani ortoara, you have to play now. De ripengrang, na·simang sakantikon mitela angni ia video-ko bon·e niana. Na·simang ia video-ko namnikode, like ka·atbo, share ka·atbo, aroba subscribe ka·bo. De mitela. Thank you.